Molweni, igama lam ndinguZikhona, ndiyanamkela kumboniso wanamhlanje. Ngaphambi kokuba sithethe nzulu ngealgebra, ndifuna ukunibalisela ngesicatshulwa esithile. Esi catshulwa ke sabhalwa nguGalileo Galile, lo ke nimbonayo apha embonisweni. Yena ke wayeyingcali enkulu kufundo lobunjani kwakunye nentsingiselo yobukho bezinto. Ndiyasithanda kakhulu isicatshulwa sakhe kuba siyicaphula kakuhle ngokuvakalayo ialgebra le nezibalo ke zonke. Isicatshulwa sakhe sifundeka ngolu hlobo. Imfundo yobunjani kwakunye nentsingiselo yobukho bezinto ibhalwe kwincwadi enkulu esoloko isemehlweni ethu. Ndithetha ke ngendalo. Kodwa asinakwazi ukuyiqonda ukuba asifundi ulwimi, siqonde nezixhobo ebhalwe ngayo. Le ncwadi ibhalwe ngolwimi lwezibalo, ngaphandle kwayo umntu ufana nohamba ebumnyameni. Ndisithanda kakhulu esi sicatshulwa sakhe, sinzulu kwaye sinobungcathu esi sicatshulwa. Sibonisa ezona sizathu sisenza izibalo. Kuba ndiqinisekile ukuzibuza uba kutheni sisenza izibalo njena, kutheni sisenza ialgebra. Uyayicacisa kakhulu le ngcali ukuba kutheni sisenza izibalo kwaye uyabonakalisa ukuba uyacaphula izinto ukuze sicacise iingcinga. Ungabi nexhala nalapha ekuhambeni kwexesha nawe uzawubona le nto ayithethayo ukuba apha kwialgebra siyacaphula ukuze sicacise ezinye izinto, sicacise iingcinga zezibalo ukuze siqonde ukuba indalo lesiphila kuyo yenziwe njani na. Ezi ngcinga ke zealgebra zingasetyenziswa kwizinto ezininzi kakhulu. Zingasetyenziswa kwezoqoqosho, zingasetyenziswa kwezenzululwazi nakwezezimali kuba zinencasa enye. Ngokwesi sicatshulwa ndiyasithanda kakhulu ukuba siyasibonisa ukuba yintoni kanye kanye ialgebra, kutheni siyenza. Mandenze umzekelo nje omncinci ukubonisa ubuhle bealgebra. Ialgebra intle kakhulu kuba iyasibonisa indlela izinto ezenziwe ngayo apha emhlabeni. Mandithi uya evenkileni uyokuthenga ibhulukhwe. Xa ufika evenkileni kuthiwa le bhulukhwe ziirandi ezingama-20, ibe nge-20 rand ngelasemzini. Kuthiwe apha kule venkile uza kunikwa isaphulelo sepesenti ezingama-30, ibe ngu-30% ke ngelasemzini. Ngoku ke ngoku wena ufuna ukuqonda ukuba isaphulelo sakho sizaba yimalini na ngeerandi. Uyayazi ukuba le bhulukhwe ngama-20 eerandi nesaphulelo sakho ziipesenti ezingama-30. Uzawuthi ke ngoku xa ubalayo, ubala isaphulelo sakho, uzawuthi isaphulelo siyalingana nepesenti, isaphulelo ipesenti engama-30, ndisiphindaphinde ngexabiso lale nto ndizayithenga, ixabiso lebhulukhwe ziirandi ezingama-20. Utsho ke ngokuthi xa ubhalayo ngu-0,03, siphindaphinde ngezaa ranti zingama-20. Utsho ke ngoku ufumane ke ngoku isaphulelo sakho ngerandi, utsho ukwazi ke ngokubona uba uzawubhatala malini xa uthenga le bhulukhwe xa sekutsalwe isaphulelo. Masithi ke ngoku ufuna ukuthenga enye into apha evenkileni kodwa awuyazi. Ufuna ukuqonda ukuba uba ndithenga enye into isaphulelo sam siza kuba yimalini na ngeeranti. Ngoku ke ngoku ufuna ukuqonda loo nto leyo. Xa ke ngoku siza kwenza le nto, siza kwenza ixabiso laloo nto uzayithenga libe ngu-X kuba ke asikalazi, asikayazi uba uzawuthenga ntoni. Le singayaziyo into sizabe siyibiza ngokuba ngu-X, sizayithiya ngoba ngu-X. Qaphela ke uba akunyanzelekanga uba siyithiye ibe ngu-X, singayibiza nangoluphi na uluhlu lwealfabhethi. Singabiza u-A, u-B, kuxhomekeka kuthi, kodwa ke masibize u-X okwalo mzuzu. Sizawuthi ke ngoku xa sibala isaphulelo sethu, sizawuthi isaphulelo siyalingana nesaphulelo sepesenti, ibe ke ziipesenti ezingama-30, siphindaphinde ke ngoku ngu-X, sibe ke ngoku sibhala ngoba ngu-0,30. Siphindaphinde ngo-x. Iqala apha ke ngoku u-algebra ukusinceda, kuba ke ngoku siyakwazi ukubala isaphulelo neyiphi na into esizayithenga kuloo venkile. Into esizawuvele siyenze ukuba xa sesiyazi loo nto sizayithenga, sizawuthatha ixabiso layo silibeke kulaa ndawo ka-x, siyiphindaphinde ngezaa pesenti zingama-30, sitsho sifumane isaphulelo sethu. Ngoko noba le nto sizayithenga iziiranti ezili-10 noba iziiranti ezingamawaka, kodwa sizawukwazi ukufumana isaphulelo kuba siyayazi uba sizawuvele nje sibeke ixabiso lale nto sizayithenga endaweni ka-x, siyiphindaphinde ngezaa pesenti zesaphulelo, sitsho ke ngoku sifumane isaphulelo sethu ngeeranti. Ndiyathemba ukuba usalandela le nto siyenzayo, kuba into esifuna ukuyenza apha ndizama ukunibonisa ukuba i-algebra le isinceda njani. Iyasinceda kakhulu i-algebra kwizinto ezenzakalayo apha endalweni. Masithi ke ngoku isaphulelo asisazi, ipesenti isaphulelo. Kulo mzekelo besiwenzile besisazi isaphulelo ibingzipesenti ezingama-30, 30%. Masithi ke ngoku asisazi, siza kuthi ke ngoku sisebenzise u-P. U-P lo uzawumela ipesenti yesaphulelo kuba asiyazi. Ngoku ke siza kuthi ke ngoku xa sibala isaphulelo, siza kuthi isaphulelo siyalingana no-P. U-P lo yintoni? U-P umele ezi pesenti zesaphulelo. Ezi pesenti zingama-30, zingali-10, zingama-50, zingangakanani na, kodwa sizawubeka ipesenti, sizayibeka ngoba ngu-P kuba singayazi. Sitsho ke ngoku siyiphindaphinde ngexabiso laloo nto sizayithenga, nayo asikayazi, sizawubeka u-x. Sithi ke ngoku isaphulelo sethu, isaphulelo siyalingana no-P, simphindaphinde ngo-x. Nantso ke i-algebra apho iqala khona. Uyabona ke ngoku ukuba siyacaphula. Ipesenti yesaphulelo sibeke u-P endaweni yayo. Ixabiso lalo nto sizayithenga sibeke u-x endaweni yayo. Ukuba siyathanda, asinobhala noba saphulelo phayana, singabeka noba ngu-y, singabeka noba ngubani na esimfunayo. Into esingayenza, singavele sithi u-y sisaphulelo, sitsho ke ngoku sibone sisenza izinto ekuthiwa yi-equation. Iphuma apha ke ngoku i-equation, kuba ngoku singavele ngoku sithi y is equal to p, simphindaphinde ngo-x. Le equation ke ngoku sesiyifumeneyo singayisebenzisa naphi na, singayisebenzisa nangendlela esifuna ngayo, singakwazi ukuyijikajika ukuze ke ngoku siyisebenzise kwizinto ezihlukeneyo. Njengoba senditshilo, singayisebenzisa kwezonzululwazi, kwezoqoqosho, kwezezimali, singayisebenzisa nantoni na elapha esingqongileyo apha indalo yonke, emhlabeni wonke. Kwinzululwazi kukho xa bebala baye babale amandla ento, baye bathi xa bebala amandla ento F is equal to M, bamphindaphinde ngo-A, abe ke u-F umele amandla, ibe ke ngoku u-M umele ubunzima bento, baphindaphinde ngokushukuma kwento, batsho ke ngoku bafumane ukuba u-F intoni na. Uba uyajonga le nto bayenzileyo kwinzululwazi iyafana nale yenziweyo apha ezibalweni, ngoko yinto enye, nto nje bayisebenzisa bona ngendlela abafuna, ngendlela edibene nezenzululwazi, kodwa ekugqibeleni izibalo zezona zinika incasa yezinto ezenzekayo apha endalweni. Izinto ezininzi ezisetyenziswayo zithathwa apha ezibalweni, kuba ezibalweni sine-equation esikwaziyo ukuzisebenzisa ukuze sibale zonke izinto ezilapha kwindalo. Uba uyayijonga lo F olingana no-M simphindaphinde no-A, ufana nqwa no-Y olingana no-P simphindaphinde ngo-X. Le nto into enye iyafana. Into entle ke ngealgebra, kwaye yinto endifuna ukhe uyiqonde, ialgebra yenzelwe ukuba sibale izinto, yenzelwe ukuba siqonde izinto esingazaziyo. Ngoko ke siba nee-equation, njengokuba senzile ngoku sathi y uyalingana no-p simphindaphinde ngo-x. Le equation singayisebenzisa naphi na apho sifuna khona ukuqonda into esifuna ukuyiqonda. Into ebalulekileyo ngee-equations kukuba sizigcine nje zilingana. Ukuba sizigcine nje zilingana, singakwazi ukwenza nantoni na, singakwazi ukuqonda nantoni na esiyifunayo. Ngoko ke ndifuna xa ujonga ialgebra uyijonge ngokuba uzama ukukhangela into ongayaziyo, uzama ukuqonda into ekhoyo, into nayo awuyazi. Ngoku usebenzisa ii-equations ze-algebra ukuze uyiqonde. Kwaye into ebalulekileyo kukuba uzigcine ezi equation zilingana macala. Umzekelo, kukho u-y apha ngasekhohlo, ngasekunene kukho u-p ophindaphindwe ngo-x. Kwi-algebra into esekhohlo iyalingana nesekunene. Ngoko xa omnye umntu eno-y, omnye eno-p ophindaphindwe ngo-x, banento enye, kuba u-y, sithi kwi-equation yethu u-y uyalingana no-p ophindaphindwe ngo-x. Ngoko mandithi ke ngoku ufuna ukuqonda ukuba uba ndingasusa u-x macala ndingafumana ntoni na. Ukuba ke sohlula ngo-x macala, sizawushiyeka ekunene no-y over u-x, abe ke uyalingana no-p, no-p ophindaphindwe ngo-x phezu kuka-x. Oo-x ke aba baza kuhlabana, sishiyeke no-y over x uyalingana no-p. Ndiyathemba uyayibona le nto ndiyenzileyo. Into endiyenzileyo apha, ndithathe le equation ndahlaba oo-x macala, kodwa ke khange ahlabeke ngapha ekhohlo, uhlabeke ngapha ngasekunene. Ndashiyeka ke ngoku no-y, y over x elingana no-p. Uyabona ukuba le equation ndithathe ndayitshintsha ngoku ndenza enye into, kodwa iselaa equation enye, iselaa equation elinganayo, kodwa ngoku ndikwazile ukufumana u-p eyedwa ekunene, u-y no-x bese ngakhohlwa. Ngoku ke ndiyathemba ukuba uyibonile ukuba i-algebra isinceda njani na ukuqonda izinto esingazaziyo, nangendlela le uGalileo ayitsho ngayo ukuba izibalo zisinceda ukuze siqonde indalo lesihlala kuyo. Ndiyathemba ukuba uyonwabele umboniso wanamhlanje. Ndiyabulela kakhulu, ndiyathemba ukuba i-algebra ngoku nizayiqondisisa kakuhle.